yog lav koj txoj kev ploj kev tuag na. Rau koj yog neeg nyob pem hav teb, pem hav teb xa na, koj muaj yeeb ncuab ntau ntau na, tsam ib pliag koj raug ploj raug tuag qhov twg es koj yuav muab liam rau kuv tau li cas? Teb chaws no nws tab tom lawv hais tias muaj nom muaj tswv, yog raug riam raug phom li cas lawv kuaj, yog kwm los lawv yeej paub, tsis yog kwm los lawv yeej paub no ne. Nws nyuam qhuav los tham qhov no, yuav kom los lav koj qhov ntawd mas nws lav tsis tau no ces koj cia li nplua taws koj chim thiab koj cia li muab khwb nkaus es koj yog tus tsis mloog sawv daws hais. Tsoom social media txhua leej txhua tus sawv daws los mloog ua twb zoo mloog os, mas thiaj nkag siab os, ces koj yog tus xub khwb na. Ces koj tias koj tsis txaus siab rau Npis, koj tseem muab Npis rhuav muab Npis cem, ub hais ub hais no tias nws tsis yog kuv kwv kuv tij, kuv los kiag plaub tus ntug ces tsuas los hais li no xwb. Koj thiab kuv peb no, peb yog, peb tsim peb teeb meem, peb lob peb nrhab, peb muaj peb plaub peb ntug saum YouTube, ib tug hais tsis haum ib tug siab thiaj li muaj lus li no. Mas yog li no nej twb txawj txawj hais tias nej yog cov tub hais xov xwm tub YouTuber mas nej yog cov kawm tiav paub tab paub cai, nej yog cov txawj hais lus txawj qhuab ntuas tib neeg ne. Ces cov YouTuber twb coob npaum li no ne, ces yog koj thiab kuv peb twb los mus sib kho peb tsis tau, yog no peb yuav khav los mus ua no, peb yuav los mus thuam peb Hmoob niam Hmoob txiv Hmoob tej cov no cov muaj li no nws tsis yog ib qho tias koj txhob txwm ua kuv txhob txwm ua os. Vim yog sawv daws los mus tsim ua nyob rau hauv YouTube kom sawv daws tau nyiaj noj xwb os. Kuv xab nrad mam koj, koj xab nrad mam kuv xwb os. Tas li kuv to taub mas nej xab nrad mam rau kuv xwb na, kuv mas kuv tsis tau xab nrad mam rau nej na. Kuv hais rau koj li no na. Es koj yuav kom kuv coj ib tug kwv tug tij tuaj lav koj tau li cas? Koj txhob hais lo lus hais tias kuv no pluag kwv pluag tij thiab tsis muaj kwv tij no lav kuv. Kuv ib tug neeg zoo li no li no, quav yeeb quav tshuaj, ib tug neeg txom nyem, ib tug neeg tsis txawj tsis ntse kuv hais koj. Yog yog muab hais tiag tiag ces xyov koj puas yuav muaj npaum kuv na, ho xyov koj puas yuav txawj ntse npaum kuv thiab os. Hais txog kwv tij twb xyov koj puas yuav muaj coob npaum kuv thiab na, kuv hais rau koj na. Peb kwv tij Hmoob Lis tsev neeg tu dab tu qhua nyob qab teb qaum teb na, nyob hauv zej hauv zos muaj coob os. Lawv yeej paub lawv yeej hnov koj thiab kuv peb cov teeb meem tag lawm na. Lawv yog neeg paub tab neeg txawj neeg ntse, luag nyob twj ywm xwb, luag yuav tseg kom luag tau tuav ko tso. Ho tsuav yog tsev neeg Hmoob Lis, lub xeem Hmoob Lis xwb kuv tsis cais ib tug hlo li na. Muaj coob nyob puv ntuj no thiab ho. Muaj cov kwv tij Hmoob Lis uas tsim txiaj kawm ntaub kawm ntawv siab ua nom ua tswv na, ua lo yawm dov tawm kuv muaj, kuv qhia rau koj li no. Kuv tsis lam pluag li koj hais na, peb cov no tsim nyog peb yuav rho peb rab ntaj los siv mas tsim nyog siv mas peb mam rho los siv os. Tam sim no na koj thiab kuv peb tseem los sib cav sib ceg saum YouTube zoo nkaus li cov niag poj niam los sib ceg xwb ne. Mloog nej, mloog li nej no ces nej no zoo li cov poj niam sib ceg ne. Ho kuv no kom koj to taub koj nkag siab na. Sib ceg ne. Ho kuv no kom koj to taub koj nkag siab na. Kuv siab ntev thiab kuv yog ib tug neeg kuv uv xwb. Luag hais tias tus neeg ntse mas tus neeg nyob twj ywm ntev ntev mas luag xav txaus txaus, meej meej txaus txaus tias luag kab hais los luag kab lav na, luag hais txhaum los luag kab lees no no na. Kom koj nkag siab no na, mas luag thiaj paub tias hais lo lus twg thiaj mob nej siab tshaj. Yuav hais li cas thiaj li tsis txhaum, hais li cas li thiaj txhaum, hais thiaj li kho tau thiab kho tsis tau, kuv yeej xwv xam tas, kuv yeej paub tag lawm kuv thiaj los hais kuv cov lus no. Mas kuv koj, mas cov lus peb yuav sib lav no ces peb sib lav peb xwb, tsis tau txog kwv txog tij los mus lav na. Kuv rau koj li no na, Tony Sky na. Hais txog kwv tij neej tsa lwm xeem Hmoob na, tsis cais lwm xeem li os. Kuv muaj kwv tij neej tsa lwm xeem coob na, cov neeg tseem ceeb coob na. Nej tsev neeg Hmoob Tswb kiag, nej tsev neeg Hmoob Tswb yeej tsis coob thiab yeej tsis tsawg thiab, tiam sis yeej muab cais ua pab ua pawg, sawv daws nyias nyob nyias ces zoo li nws tsawg tsawg. Coob rau lawv, lwm pab lwm pawg tiam sis tsawg rau koj. Kuv xav tias nej tsev neeg Hmoob Tswb ces ntshe koj tib leeg twb tsis muaj kwv tij Hmoob Tswb, ntshe Hmoob Tswb twb tsis yuav koj na. Koj twb tu ib sab tes twb noj nyiaj xaum oob qhab thiab tseem nyob pem hav teb xa thiab, ua teb xa tsis li nkaus thiab na. Kev txhaum kev phom sij thaum twg los nws yus tsis paub yus tsis muaj na. Koj yeej muaj muaj yeeb ncuab hauv YouTube nrog txhua leej txhua tus thiab os. Koj ua teb xa los koj yeej muaj muaj koj yeeb ncuab peb tsis paub li na. Ces koj yuav kom kuv thiab kuv tej kwv tij sawv daws tuaj pe tuaj lav koj txoj sia no, peb tsis lav. Kuv rau koj lawm, muaj me tub me nyuam lub neej khov kho. Ces koj thuam thiab koj hais tias kuv yog ib tug neeg tub ntsoj tub ntsuag pluag kwv pluag tij, tsis muaj niam muaj txiv, ib tug neeg txom nyem tsis muaj nyiaj muaj kub, ib tug neeg quav yeeb quav tshuaj, kuv hais ncaj rau koj, koj thiab kuv wb los mus tim ntsej tim muag, tso dov tawm los kuaj seb koj thiab kuv wb leej twg quav yeeb quav tshuaj. Koj nyob hav teb xa mas ntshe koj tseem haus xa, koj hais lus hauv xov xwm mas koj txog siav qhi xwb ne, zoo li koj twb mob ntsws lawm ne. Es koj yuav kom kuv los lav tau koj li cas? Thiab tsis tas ntawd kuv hais rau koj, kwv tij los kuv muaj na. Yog koj xav hais tias kuv txom nyem, koj xav paub, koj tuaj ntsib koj tuaj saib kuv, kuv mam muab ntsaws hauv koj lub qhov ncauj seb koj noj thiab koj nqos puas tag. Nyiaj kuv npaj nyob ntawm no. Yog koj tsis ua plaub rau kuv ces cov nyiaj no kuv khaws cia xwb. Yog hais tias koj ua plaub rau kuv na, ces cov nyiaj no mam li tshwm los rau koj ua plaub. Ces nyob ntawm koj na. Kuv hais no rau koj, kuv tsis txom nyem os. Kuv tsuas yog hais raws kev raws cai, raws kev nom kev tswv xwb na. Yog koj yuav raws kev Hmoob kev cai khauv tshawm raws Hmoob kev cai los kuv yeej hlob nrog koj hais os. Yog koj yuav hais raws li kev cai nom tswv, koj yuav foob rau kuv los, koj foob kuv los kuv yuav foob koj thiab na. Txhob tu siab thiab, kuv hais no rau koj. Mloog zoo zoo na. Ces Tony Sky ces kuv tsuas hais no rau koj no. Koj twb tu tes lawm na, yuav tsum ua ib tug neeg ncaj na, tsam ib pliag yus ua teb xa, leej twg ua yus ntshav siab ces yus tsav tsheb yuam kev, yus tsheb lam mus ntxeev qab ke ne, tsheb ntog toj ne, tab tseem txiav koj sab tes tod tu kiag lawm thiab, tu ob sab tes lawm leej twg yuav ua rau koj noj. Txom nyem thiab ho. Lawv kuaj tau tias yuav mus ua xa thiab no ces tseem txhaum plaub thiab ces lawv twb tsis yug nyiaj hli rau koj noj thiab thiab os, koj tseem nyuaj siab na. Mas Thoob Nim, kuv hais no rau koj, koj lub npe tiag tiag mas hu ua Kum Tswb no na. Ok, ua rau koj li no. Ces koj lub npe nyob rau hauv xov xwm yog Thoob Nim Sky, ces kuv hais rau koj li no, wb txhob hais txog kev sib npav sib ntaus sib tua li na. Txhob mus hais txog kuv keej khawv koob koj keej nyuj ciab npa fa li na. Tso plhuav koj thiab kuv wb tim ntsej tim muag, wb nce saum vis thi, wb los koom npas kiag, es mam tso wb cov phooj ywg YouTuber txhua tus mam los ua cov xam txiav txim rau wb, es wb los koom npas ua ke saum lub sam thiaj. Wb los sib xub, koj keej khawv koob kuv keej khawv koob los wb mam tso plhuav khawv koob ya mas rua ntab poob zom zaws saud rau lawv khaws noj thiab. Ho koj keej sib ntaus npaum cas kuv keej sib ntaus npaum cas wb mam li los sib xub kiag ntag. Seb koj yeej los kuv yeej thiaj paub, kuv hais no rau koj, ok. Ua neeg nyob, koj yog ib tug neeg nyob tsis tiaj tsis tus, koj muaj muaj yeeb ncuab nrog txhua leej txhua tus. Kuv yuav tsis lav koj txoj sia, yuav tsis lav tag nrho li koj hais ntawm koj poj niam me nyuam thiab koj txoj sia na. Ces kuv hais no rau koj na, nyias lav nyias lawm os. Txij hnub no mus ces kuv qhov li no ces kuv cov lus thov txim, kuv cov lus zoo ces kuv twb hais tas ces nyias lav nyias li no na. Kuv hais no rau koj na.